Kha le guai, tuni in ah bang dan Lai Siangtho sim ding cih laibu sungah thulu thumna le thulu lina en suk khawm kik ni. Thulu thumna in ah bang hiam cih leh, laikhakte telcianna ahih kei leh a nung a ma om thute tawh ngaihsut khopna cih hi in ah, laigelhte in ah ahih leh a lian thumna sungah bang hangin hih thute gelh uh hiam cih leh, a masa a lian khatna le nihna sungah bang dan Lai Siangtho sim ding cih pen hong gen khin uh hi. Tu in ah ahih leh a lian thumna sungah pen epistle a kici Thuciam Thak sunga nungzui Paul, Peter le James te laikhakte pen bang danin simin tel thei ding hiam cih hong gelh uh hi. Laigelhte ngimna bulpi in ah bang hiam cih leh, Paul, Peter le James te laikhak pen tu hun a laibu kigelh khat bang le in ah sim ziau loh ding ahi hi. Epistle a kici laikhak a cih i a khiatna in ah bang ahi hiam cih leh, a masa in ah khut tawh gelh ngiat laimal khakna genna hi in ah, tu hun a i zat email, messenger, academic article le theological laibu textbook te dan a set tawh kigelhte hi lo hi. Hih epistle a kici laikhak saupi a cihte pen mihing khat in ah thupiang khat peuhpeuh ahih kei leh buaina khat peuhpeuh a veng nadinga midang khat tungah ahih kei leh pawlpi khat tungah a khak laite ahi hi. Lai Siangtho gelhte gennopnate in ah, Paul in ahih leh Rome te kiangah theology a kici Pasian thu tawh kisai a ngaihsutna tuamtuam gen nuam a gelh hi lo hi. Ciangin ah Corinth te kiangah pawlpi nasep ding tawh kisai in ah gen nuam in ah a gelhna zong hi lo in ah, Galatian pen Khristiante upna bulpite gen nuam in a gelh zong hi lo hi na ci uh hi. Paul in laikhak a gelhna hang pen in ah, tua laikhakna a ngah mite le pawlpite a buaina ahih kei leh haksatna khat peuhpeuh a om hang ahi hi na ci uh hi. Gentehna in ah Corinth pawlpite kiangah kideidanna, mawhna bawlna, upna man lo le biakpiak dan zia ding tawh kisai in ah buaina a om ahih manin ah Paul in ah laikhak a gelh ahi hi. Tua ahih manin ah Paul in ah tua buainate bang danin vengsak ding cih a gelh laikhakte pen epistle a kici laikhak Lai Siangthote ci-in ah a kithei ahi hi. Thulu neu khatna ah, a hang om ahih kei leh gelh nading thu om ahih manin ah gelh ahi hi na ci uh hi. Hih pen laikhak Lai Siangthote i sim tak ciangin ah i tel theih nadingin a masa penpen a i phawk ding a kisam thu ahi hi. Gentehna in ah mi khat in ah nang kiangah nasep hong kikhawlsak hi ci-in na lai hong khak hi. Tua takteh nang zong tuapa lungnop nadingin ah hehnepna laikhak kik hi teh. Tua ahih manin ah tua na laikhak kik pen a hang omin gelh kik nading thu a om manin ah na gelh kik lai kici hi. Bang hang hiam cih leh na lawmpa lai hong khak, kei nasep hong kikhawlsak hi cih thu om kei leh nang zong hehnepna lai na khak kik nading a thu om lo hi. Tua mah bangin ah Paul laikhakte in ah zong tua dan tawh kibang ahi hi na ci uh hi. Rome te kiangah bang hangin laikhak gelh ahi hiam? Tua hun laitakin ah amah pen Rome pawlpi ah tung ngei nai lo hi. Ahi zongin ah mission nasepna ah huhna kisam uh a, gupna thu a gennop manin ah Rome laikhak a gelh ahi hi na ci uh hi. Galatian te kiangah bang hangin laikhak gelh hiam cih leh, a man lo thuhilhna ahi Judah ngeina lui ah ciah kik dingin thuhilhna kinei ahih manin ah tua thu a gencian nop manin ah Galatian laikhak a gelh ahi hi. Philippian laikhak a gelhna hangin ah bang hiam cih leh, Philippi pawlpite ah Paul pen huhna pia mahmah uh, panpih mahmah uh ahih manin ah Paul in ah lungdamna thu a gennop manin ah a gelh ahi hi. Tua ahih manin ah epistle a kici hih laikhak Lai Siangthote khat sim i nungah a hang ahih kei leh thu khat tan a om hi. Tuate tel lopi in ah sim in ah a deihna ei up dan in ah i gen leh pen tua laikhak Lai Siangthote deihna kitelkhial kha ding hi na ci uh hi. Laigelhte in ah a thupi mahmah in a gen uh thu in ah bang hiam cih leh, ei pen Paul le Corinth pawlpite kikal a om i hi a, amau nihte kihonate pen kithei kim khin lo hi na ci uh hi. Gentehna in ah ei tawh tukhawm i lawm khat in ah gamdang a om a sanggampa a hopihna aw i ngaih bang ahi hi. En pen tua i kianga om i lawmpa thugen bek kiza in ah gamdang a om a sanggampa thugen i zak theih loh tawh kibang hi. Gamdang a om a sanggampa thugen i theih nop leh i lawmpa dawnkikna tungtawn in ah i ngaihsut hong kul hi. Tua mah bangin ah Ei theih pen in ah a langlam panin a kigelh a kithuk kik lai bek hi in ah, Korin pawlpi in ah Paul kiangah bangteng laikhak in gen hiam cih pen kithei loin Paul in a laikhak kik, a laithuk kikna tungtawn bek in ah i thei hi. Tua ahih manin ah hih laikhak Lai Siangthote i sim tak ciangin ah Paul in ah bang dotna teng dawng kik ahi hiam ci a, tua Paul dawn kiknate tungtawn in ah a i theih ding dotna ahih kei leh buaina pen i ngaihsut tawm hong kul hi. Paul in ah khat le khat zumna kitun kei un a ci hi. Tua hi leh pen pawlpi sungah bangteng piang ahi ding hiam? Mite zum kitunna mawhna kizong uh hi ding hi. Tua bang buaina teng pen Paul in ah vengsak nadingin ah laikhak a gelh ahi hi. Mite zum kitun cih i theihtheihna pen Paul laikhakte i sim, i lungngaih kik tak ciangin ah a kithei thei ahi hi. Tua ahih manin ah hih laibu sungah thulupi thumna, hih a lian thumna in ah hong gen noppi pen ah bang hiam cih leh, epistle a kici laikhak Lai Siangthote i telcian nop leh laikhak Lai Siangtho sunga a kigelh teng bek sim ziau loin, hih lai sungah bang thu kigelh a, kua tungah kigelh ahi hiam cih leh bang buaina teng vengsak nadingin a kigelh ahi hiam cih pen i theih kul hi, na ci uh hi. Thulupi i lina sungah ahih leh, hih Paul thugente ahih kei leh laikhak Lai Siangthote pen tuhun ah en bang danin a deihna khia in zui ding i hi hiam cih ahi hi. Hih in ah ahih leh pen i nuntakna sungah i sep ding a thupi kal nihna ahi hi. Kal masa pen in ah Lai Siangtho gen nop leh a deihna bulpi kantelna hi in ah, a nihna tua Lai Siangtho gen thute tuhun ah bang danin zui ding cih hilhcianna ahi hi. Laikhak, laigelhte in ah Lai Siangtho deihna bulpi i telkhialh leh pen i zatkhiatna zong kikhial ding hi, na ci uh hi. Hih thulupi lina sunga om thulu neu khatna in ah bang hiam cih leh, hih kal nihna i sep ding ahi Lai Siangtho gen thute tuhun ah i nuntakna sungah bang dan zangin zui ding i hi hiam cih pen, tua nidang hunin a gennopna le a deihna zon ciang bek hi lo in ah, tuhun a ding tawh a kituak thei pen dingin a deihna zonga kannate zong kihel hi, na ci uh hi. Lai Siangtho pen tanglai pekin a kigelh ahi hangin ah, a nungta Pasian kammal ahih manin ah tuni dongin ah nungta in vang nei lai hi. Ahi zongin ah a thuneihna le i zatzia pen kibang lo hi, na ci uh hi. Gentehna in ah Korin nihna lian 13 a neu 12 ah Paul in ah, unau ki-itna tawh khat le khat kihopih in na kinam un, ci-in a thupiakna na nei hi. Hih thupiakna pen tuhun a ei pawlpi sungah hih bangmah in zangpah ding cihna ahi hiam? Hih dotna pen hih thulupi lina sungah hong makaihpih ding dotnate ahi hi. Thulu neu nihna ah bang na ci hiam cih leh, a tawntungin a man den thu le i ngeina tungtawnin a kikhel thu cih ahi hi. Gentehna in ah a tawntungin a man den Lai Siangtho thu in ah a siangtho kinapna a cih tak ciangin ah, thu um mi khat le khat ki-itna, unau sanggam khat bangin a ki-itna le pawlpi sungah innkuan khat bangin ki-itna cihte a lahnopna ahi hi. Hih hun lai-a mite ngeina in ah pen a siangtho kinapna i deihna in ah itna kilakna ahi hi. Ahi zongin ah tuhun a dingin ah hih tawh a kibang itna kilak nadingin i ngeina tuamtuam om ding hi. Pawlkhatte a dingin a khut kilhna ahi zong kikawi kipomna cih bangin ah tuamtuam om kha ding hi. Tua ahih manin ah hih in ah a tawntungin thumanin a kikhel ngei lo Lai Siangtho hi mah leh i ngeina zui in ah a kikhel thei thute ahi hi. Thulu neu thumna ah Lai Siangtho ngen ngeina le ngeina tawh kisai thupiaknate pen bangci khentat ding i hi hiam cih ahi hi. Hih in ah thupi mahmah dotna khat hi in ah, Lai Siangtho gen pawlkhatte pen pawlpi a dinga a tawntungin zat ding le a kikhel ngei nawn lo ding thupiakna hiam, ahih kei leh i ngeina tungtawnin a kikhel thei thupiakna hiam cih ahi hi. Hih dotnate i dawnkik nadingin ah thu tampi i etkhop kul hi, na ci uh hi. Thulu neu khatna ah Lai Siangtho bu khempeuh ah a kigelh kikkik thute ahi hiam cih ahi hi. Gentehna in ah siangtho nading, itna neih nading le upna le mawhna pelh ding cih dan thupiaknate pen a kigelh kikkik thute ahih manin ah leitung khempeuh tawh kisai thute ahi hi. Nihna ah khuahun tawh kizui a hong piangvat buainate a ven nadingin a a kigelh thute ahi hiam cih ahi hi. Gentehna in ah Korin pawlpite a biakpiak dan ding zia tawh a buaina uh pen khuahun tawh kizui a tua pawlpi bek ah hong piangpak buaina hi thei hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah buaina vengsak nading thupiakna a kigelh Lai Siangtho, laikhak Lai Siangthote pen tua pawlpi bek tawh kisai ahih manin ah leitung bup a ding kici thei khin lo hi na ci uh hi. Ciangin ah lina ah, gupkhiatna thu mah i bulphuh ding cih ahi hi. Laigelhte in ah i nuntakna sungah Lai Siangtho gen bangin i zuih ding tak ciangin ah gospel thu, gupkhiatna thu mah a thupi pen a i koih ding na gen uh hi. Khristian nuntakna i a deihna ahih kei leh i upna bulpi, i upna thupite in ah i Topa Jesu hong gupkhiatna, sihna hong thuakna singlamteh, sihna zo in hong thawhkikna le kha pumpi thak tawh kilamkikna cihte ahi hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho tang khat bek zang in ah gupkhiatna thu tawh a kilehbulh lam in ah thute i gen khak loh ding, Lai Siangtho tang khat bek zang a a lehlam a thu i genna i zat khak loh ding thupi hi na ci uh hi. A ngana i ngeina ultungsak luatnate pan kidawm ding cih ahi hi. Laigelhte genna ah khat veivei ciangin ah pawlpi in ah i ngeinate pen i pawlpi thukhun a dingin ah hong khel thei uh hi. Gentehna in ah i nikte in i puansilh ziate, i sambawl dante le i kivaimuak dan cihte pen gupkhiatna i thupitna zah tawh kikim a i koih ciangin ah Lai Siangtho gen thute i zat dan pen hong khialsak hi na ci uh hi. Lai Siangtho i deihna pen i ngeina tuamtuamte tawh i khel loh ding kisam hi. A gukna pen Kha Siangtho mun ngahsak ding cih hi in ah, Laigelhte in ah Pentecostal ahi lo, Kha nasepzia le Kha sung kiphumna sang lua lote ahi uh hangin ah Kha Siangtho nasepna pen nakpi takin ah thupi hi na ci uh hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho in ah Lai Siangtho deihna tawh kituak lo in ah Lai Siangtho deihna hong gen in ah hong makaih ngei lo ding hi na ci uh hi. Kha Siangtho in ah Lai Siangtho deihna le Lai Siangtho hong gen bangin thu um mite nuntakna sungah hong nungtasak in na hong sem bek ding hi na ci uh hi. Sagihna pen biakna le upna lamah piltung tuangte hilhcianna zong kisam hi na ci uh hi. Hih mun pen thupi mahmah hi. Hih in pen tuhun i nuntakna sungah Lai Siangtho deihnate bang danin zui ding cih a tungtham kihilh ziauhna bek hi lo in ah, a deihna bulpite pen tuhun ah bang danin zui ding ci a, hun lui-a thupiang khinsate le tuhun khangthak a thupiangte tawh bang danin a deihnate kizomsak ding ci a kantelna le hilhcianna ahi hi. Lai Siangtho deihna bulpite kan cian lopi in ah Lai Siangtho i a deihna i gen ziauziau ciangin ah i upna thu gen, i upmawh thu gen i hih manin ah khelhna lianpi piang thei hi na ci uh hi. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah Lai Siangtho gen bangin zui-in sepna le gamtatna om lopi in tua Lai Siangtho deihna le a ngimnate kan cian a i telcian mahmah phial zongin ah khuak theihna bek mah hi ding ahih manin ah nuntakna kikhelna om tuan lo. Theihna bekah, i khuak sung bekah a cian bek hi kha ding hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho deihna taktak telcian in ah tua i telcian mahmah thute pen tuhun a pawlpite le thu um mite nuntakna sungah ahi ding bangin kigenin zuih ding ahi hi na ci uh hi.